pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Igl emprem di da scola. Mamma, ve ussa, nus stuein ir! Mamma, nus nin mengia tard! Ma Luisa, nus vain ün pè davonda. Schi nus giain ussa, rivains a bler mengia bod. Na, Ia va fat giu cun Nazanin. Nus lain chantar ensemen aint il banc e quei lessa dir a donna Selina. Ma Luisa, forsa chi donna Selina vo dir sez chi chi vo cun chi aint il banc e precis perquei vainsa fat giu da dir schi bod scu pussebel. Forsa meida ella anc ideia. Ia ma tschantess dasper quel chi ho la mildra marenda. Quella am giaida bler lupo. Marenda faschainsa our sen la plazza da posa. Ed adegna vaia eir be da star quieta ainten scola. Ha! Te vo angal per l'amprema geda a scola. Spetga angal e varda. Te vigns t'angor da las marveglias. Ui, vegnan già las mias empremas scolaras? Ma bundé, che bel che ischas giò co. Um, donna Selina, nus levan angal dumandar, schi pudessen chantar ensemen ant il banc. Hmm, sast, an sesez leva lascher trer bistgetta per evitar chi quels chi sa canoschen giò tschaintan ensemen, perché chi gl'en stos ensemen a scoligna. Mettè dentant la vossa roba là sot la fanestra e giaz tschantar aint il regn chia va paragia. Luisa e Nazanin sa tschaintan l'egna dasper l'otra aint il rentg. Dentant rivan er oters uffants. Ed i para da betg calar ple. Adegna daples uffants vignan an stanza da scola. Luisa vign strousch ple siva da dumbrar. Ma David, varda noua chi te vast. Te stos dulzar ils peis. Alloura è el schi anavant. I antscheva. Bun di tots ensemen! Che bel chi ischas co! Igl emprem fò donna Selina en gi dils noms cun agid dad ena balla. Allora declera ella il proxim pass. Ils genitors pon scriver en giavesch per lur uffant sen ena cartigna ed ils uffants la pon decorar. La cartigna vign lieida pi tard ved en ballun. Mamma screiva: Chera Luisa, ia giavesch chi te vegias bleras bellas ouras a scola e chi te dastgas amprender ena ploma. Cura ch'il tis tgea antscheva a fimar, ei ouras da ner a chesa. Tia mamma. Luisa sto reir e fo en dessegn d'en tgea chi fema. Cura chi tots han fitò, anveida donna Selina ils uffants e carschias dad ir oravant sel pro davant scola. David è sco emprem tar scolast Linard. Oh, che stupent chi te vinst! Te pos gist tignair ils balluns per me. Ia sto nuar ena curegia. Sen quel corra no il chan Hercules. Hercules corra scu en mez nar. Ils balluns sgolan davent e scolast Linard amprova d'ils tschiffer, ma adumbatten. Ils balluns sgolan giò sur ils tscheas dils geniturs, sur la plazza da scola, sur la scola ed adegna pli ot vers las muntognas, enfin prest sen tschiel. Unfants e carschias ils vardan siva. Igl è fitg quiet. Ia sun schi cuntainta chi tenist betg sgulò davent cun ils balluns. E sast che, nus laschain ussa zuflar ses scolast Linard, anche in da balluns, cun agid dil sis apparat ed allura laschainsa eir quels tots ensemen. babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.